ိုက်လို့ရအောင်ခဏအောင်ရအောင်မင်းတို့ပြောစရာရှိတယ်မလောင်းအခုဘငါတို့ခေါ်နေဘာပြောလဲမသိဘူးတွားချီအောင်ညာမင်းတို့ပြစရာတခုရှိရဲ့ဝါရအောင်ဒီမှာကြည့်လိုက်အောင်ငါတို့ရောမှာကလေးကြောက်မွေးတယ်ဝါဒီမှာရှိတိတ်တိတ်လေးပဲအောင်အဲ့တော့ငါတို့တူတွားဆိုင်ကောင်းမလားလို့ရအောင်ဒီကလေးတယ်မသိဘူးရအောင်တွားစားကြည့်အောင်လာခဲ့လောဘာပါလို့နေရအောင်လေးလေးอ๋ออย่างฉ่าเราเลยเหมี่ยวฉ่าเราเลยเหมี่ยวบาเพ่โอ้โนโอ้โนโอ้โอ้ครูเจ้าเนี่ยงาออกจ๋าวะไอ้เจ้าเนี่ยโอ้มายก็อดโอ้โนงาดิมาเป้งนี่ผิดจริงแล้วกว่าบลูโปตั่นมาร้องกว่าถ้าจะปิสิตะกูมาไม่ใช่กูกว่าโอ้โนบลูโลออกมาตั๋วบีโอ้ wait what เจ้าเนี่ยมาจิแล้วเหี้ยงาอปอคงได้นะมาอีปูโลเมี่ยนล่ะแล้วกว่าคงได้หาอีอ่ะโอ้ไอ้ดิบอคงได้อ่ะโอ้มายก็อดจิแล้วคงได้แล้วกว่าโอ้ဒီလိုဆိုရင်တော့ငါဒီရိုပြန်နေထွက်လာရမှာမယ်ကွာဒီမှာရှိခဏလေးပဲလိုရတယ် Let's go ဟဲ့ခဏဆောင်မလို့ငါခဏဆောင် Okay တော့ကျွန်တော်တို့ဒီပေါ်ကိုခုံကြရအောင် Okay ရမှာတော့မသိဘူး Let's go Oh my god my god come on come on Oh ရောင်အပေါ်ရောက်ပြီ Let's go တော်ဘယ်မင်းဘာလို့လဲလို့အလောက်ရောခုံနိုင်ရောငါလည်းမသိဘူးကွာရောင် Super power ရလားမသိဘူးရောင်ဟဲ့မင်းအလောက်တိခုံနိုင်ပြီဆိုရင်မင်း Sky Island တွားရတော့မယ် Sky Island ဘာမှလဲကွာရောင်ငါတခါမကြဘူးရောင်ဘာနော်လက်ကဘာနော်လက်ကအဲ့လိုနေပဲသူတို့နာကိုကျွန်တော်လိုက်သွားခဲ့ပါတယ်ခင်ဗျာလန်ဘွားရောက်ကြတော့ကျွန်တော်အဖိုးအကြီးတယောက်နဲ့ကျွန်တော်တွေ့ခဲ့ပါတယ်ဟုတ်ပါဟုတ်ပါအိုးဘာကြီးလဲဘာကြီး Sky Island ကိုတွားမှာဟုတ်လားဟုတ်တယ်ဗျ Sky Island တွားမှာလို့ဟုတ်ပဲချမ်းပါ Sky Island ကိုတွားမယ်နွားနို့နှစ်ခွက်လောက်ကြီးတွားအောင်နွားနို့ဘာလို့မလို့လဲဗျအဲ့ဒီနွားနို့ကြီးအဲ့မှာလိုလိမ့်မယ်အော် Okay ဘာကြီးကျေးဇူးများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာဘာကြီးကျေးဇူးပဲနော်တွားလိုက်အောင်ပဲကျွန်တော်တို့ Sky Island ဘာမှတော့ဟုတ်ပါ Sky Island ဆိုတာကြာပဲအမိကြီးပဲWhoa, what? အမြင့်ရွယ်ကွာ Sky Island ကြီးက။ပေါ်ရှိအောင်မတွေ့ရအောင်။လောက်ကြာရင်လဲဆိုတော့ဘူးမှမသိဘူး။ Your area မှာ monster တွေကြီးများရှိတယ်။ Wow, what? တောက်စရာကြီးွာရအောင်။ Do not cross. ဒီကနေ့ငါတို့တွားလို့မရတော့ငါတို့စီမှာ power မရှိဘူး။အင်းတကယ်လို့ Sky Island တွားမယ်ဆိုရင်ငါတို့အတွက်ရောအစ်စည်းတွေယူလာဖို့မင်းနဲ့။ဟာရတာဗောရအောင်။ငါတိန်တော့မယူလာနိုင်ဘူးကွာ။မတိန်တော့ယူလာပေးမယ်ဟုတ်ပြီလား။ Okay? မင်း Sky Island မှာဘူးမှမရောက်ဖွယ်ဆက်။အန်တီရရပါတော့။ဟုတ်ပါပြီကွာအဲ့ဒါဆိုတက်တာနော်တကယ်ချင်းတော့အဲ့လိုနဲ့ပဲကျွန်တော်တကယ်ချင်းတွေကိုကျွန်တော်တွေးလို့မရတော့ပါအာကျွန်တော်တကယ်ချင်းတွေပြန်သွားကြည့်နေပြီဗျာဒီလမ်းမြင့်ကိုကျွန်တော်ခုံးအောင်ပါဗျာခုံးနိုင်မလားတော့မသိဘူးဟိုပြန်တော့ဆုံးကျွန်တော်ရေတစ်ခွက်လောက်တော့ယူသွားလိုက်မယ်ဒီဘုံမှာအရင်မှလူအကြီးအောင်နေရှိရလို့တော့ပြောတာပဲဗျာဘယ်လောက်ထိအန်ဒီရရှိမလဲတော့မသိဘူးโอเคတော့ကျွန်တော်ခုံးကြည့်အောင်3 2 1 Oh my god what Oh no Oh my god ဟာတော်တယ်ကွာအမြင့်မဲ့ခုံးအောင်မသိသွားလို့ဟာကျွန်တော်တကယ်ချင်းတွေဘယ်ရောက်သွားလဲတော့မတွေ့ရတော့ဘူးไกโยโอเคတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကိုခုံကြည့်အောင်ရမလားတော့မသိဘူးโอเค Let's go 3 2 1 Oh come on come on come on please please ရေပေါ်ကြရေပေါ်ကြ Oh no အပေါ်ဆုံးနေတော့မြားလေးကိုတေးအောင်မယ်ကွာဟာအစားစားလည်းမရှိဘူးကွာဒီမှာအသားကနှစ်ခုတုံးခုပဲရှိတော့တယ်အေးအမအကောင်ကြီးနေတော့မသိဘူးတေးအောင်မယ်ဒီမှာအတက်တုံးခုပဲရှိတော့တယ် Come on come on Oh ဝေးဘာကောင်းကြီးလဲ Oh no ဖျောက်အေးအမရှိရဒီမှာโอ้บะมาเลยวะก่อไอ้อ๋อบะมาเลยวะอะน่ามาละไม่ดีอตันจ้าเนี่ยแหละตันยะจีเว้ยโอ้เว้ยอะน่าบากองอีแหละอะน่าบากองอีแหละโอ้เว้ยวอทอันเนี่ยชิละเราไม่ดีอูโอ้เปียวอีแหละโอ้โนเอาจ่าวอีละไม่ดีอูเฮ้ยเอาอีปะทะมาตะไคแม้ชิดิบะโลผิดดาร้องวะအကောင်ကြီးတွေ့နေရပြီ။ Okay ကျွန်တော်စီမှာစပိုင်းတော့နည်းနည်းရပြီ။အဲ့တော့ဒါတွေကိုကျွန်တော်ပေါင်းဝတ်လို့စားလို့ရပြီ။ Okay အားလုံးပဲဒီနေ့ဒီလိုထဲမှာတော့ကျွန်တော်လုံးဝမခုံသင့်ပါဘူးခင်ဗျာ။ကျွန်တော်တခါခုံလိုက်ပြီဆိုတော့လည်းပုံပြီးတော့အမြင့်ကြီးကိုကျွန်တော်ရောက်သွားလိမ့်မယ်ဗျ။ဒါပေမဲ့ဒီမှာကြည့်လိုက်အောင်ဘေးမှာကြည့်လိုက်အောင်ခုံတဲ့အတုံးနဲ့အများကြီးပဲဗျ။အဲ့တော့ကျွန်တော်မခုံမိအောင်လို့တော့တခုတော့လောက်ရမယ်ဗျ။အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာလုပ်ရင်ကောင်းမလဲဗျ။ပထမဆုံးကျွန်တော်တို့ crafting table ရင်းလို့လောက်မယ်။ဘာလို့လဲကျွန်တော်စီမှာအစာမရှိဘူးဗျ။အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်စီမှာပေါင်းဝတ်လေးတော့နည်းနည်းရှိမယ်။ခုနှစ်ခု Okay တော်ရည်ဟဲ့ Oh my god ။ပြီးသွားရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ slap ပြန်အများကြီးလုပ်လိုက်မယ်။ Okay အဲ့ဆိုကျွန်တော်ခုံစရာမလိုတော့ဘူးဗျဟုတ်တယ်မလား။အဲ့တော့ဒါအလုပ်ဖြစ်မလားတော့မသိဘူး။ကျွန်တော်ဒီ slap ကိုဒီမှာထားလိုက်ရင်။ Oh okay မကြီးခုံစရာမလိုတော့ဘူးဗျ။ Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်တော့တနေရာကိုသွားရအောင်မယ်ဟုတ်မလား။ဟိုဟို island ကိုသွားအောင်မယ်ထင်တယ်။အော်မြင့်ကြီးမဲဟာ။ကျေးဇူးပြုရေအေယာမကြီးမရှိပါစေနဲ့ဗျာ။အဲ့နာမှာအေယာမရှိရင်တော့ကျွန်တော်သေပြီဗျ။ Okay let's go 3 2 1 Come on come on please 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 Oh come on come on Oh no okay Oh no no Oh my god. No, เอาจ๋าไว้โอเคไอ้เสียเปลี่ยนคงอ่ะเปลี่ยนคงอ่ะ Let's go. Come on, come on. โอเคเราเปลี่ยนยอดไปสุดาเนี่ยเว้ยโอเคดีกว่าเราโฮเบดี้ย่างคงมั้ยโอเค
Okay, let's go. Come on. Wait, what? Abang ini. Oh my god. Wait. Abang ini, jangan tu leh. Jangan tu leh. Oh my god. Jangan si malam ni dek kuma masih. Oh my, jangan tu ini. Abang ini masih. Wow, jiwa ya. Eh, apa ini masih tu ini? Oh my god. Oh, dek orang ni muka. Mian ini dek orang ni. Dek orang ni balau ni lewa. Dua dek orang suai uji lah. Oh jiwa. Dek orang ni ada kongi bawa ni dek minsa kongi masih balai. Tiga orang ni ada ni orang China tiga orang ni apa? Ni orang China tiga orang ni jauh lebih pion dua lapis barai. Ah, sorry. Oh, kau macam sekuji. Let's go. Okay. Oh my god, what? Yang ini diamond ni mian ye. Wait, apa ini? Oh, Feather Falling Five Dragon. Wait, dragon ye? Oh my god, what? Wait, dragon ye skin yang luar hari hari ni. Oh, kau tiga jangan cuma Feather Falling Five sih, aku ingin cuma tiga mah. Alam itu ada mah di island itu kunci di mah. Jangan utam boleh jadi ayah ini. Semua yang ada ni mian aisyah barak mian. Biar island itu kunci di mah le. Pujo andi aisyah lah mah aisyah barak. Jono ada island tua mah lah mesti juga. Okay, alam jono tua siang lah, tua yang. Okay, jono kongya mah lah di mana siang. Let's go, kongji yang. Oh my god, no way, no way, jono tewi lah mesti. Come on. Oh, let's go. Oh my god, jono tewi lah mah mian. Okay.喂，大姐啊，丁家公那对呀哈，丁家公二两东西啊拉呀，我吃这个，第七集啊白了，我妈记得，没丢呗，哦他妈 ，Dragon Egg， 哦哦哦哦哦，喂白了白了 ，Oh no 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 no， 装定我，装定我没 ，Oh please please come on，Oh my god， 八公里了，八公里哇 ，Oh my god。Ah, di island ni cakap siapa dia, belum lama. Oh no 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 no, jangan tiru mian, jangan tiru mian. Bau ni lah, bau ni. Oh no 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 no. Oh my god, come on come on, please please. Oh what? Oh, ah, ada tiga lagi macam tu juga, jangan online ni lah dia. Ah, di kau, time ni ada cian ni, jangan tiga ni ni dia. Eh, tiga ni ada, isi dia kau yang, cuma ia mai yang sih, isi dia. Come on, come on, let's go, okay.Bawa dalam tu tayar ya. Oh masih dia gua. Oh no, oh no. Nanti lu miao, nanti lu miao gua. Bawa dia tayar. Oh dia. Come on, ya lazan, min lazan, min lazan ya, min lazan. Oh, okay, okay, tadi ya gua. Ah, dia kau terlalu miao lu cina gua. Macam ni lah, jangan bayar leh sura. Dragon A ya leh, Dragon U. Oh my god. Okay, jangan tengah sini jangan topi dia biar lah.Jono aku bel tua mana ya, lain dah lain sih ni. Okay, di bel lain sih ya, terolih udah macam apa? Kalau jono di bel lain tua lagi macam, okay? Dia pobi orang ni dia jono ya. Oh, jono si mana mas? Sebab nak kulo lu ya di sana, kalau okay, kalau pamer kulo lagi macam. Oh, jono si mana diamond lain sih ya, wah, what? Jono bi ni ya, dari pasai ni lalu ya, okay, kulo ni ni long jono beli orang di sana ya. Okay, kenal ibe sih dia jono diamond amori ya, wah, macam ya. Oh, lain ya di mana sauni ya. Ah, jono bebe kau mana le? Let's go, come on, come on. Oh, ni ni gua. Oh my god, sorry. Siapa sih mah fena phone ni sih lo? Di mana account ni sih ya? Alam, apa orang ni betul jila? Oh, oh, apa orang ni ada ya? Jadi lo lemiao. Oh, oh no, oh no, oh no, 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 please, please, please. Oh my god, apa orang ni? Ada apa orang ni? Oh, jiwa gua. Oh no, dia kau kau naik naik gua. No no no, bi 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 ni mana ni lumiau, ni mana ni lumiau. Tiga mana, tiga mana. No. Oh my. Oh, yang ini kau cari jiwa kau pun dah cari. Ha. Okay okay, kau mesti lepas ni. Biar orang dia terima lagi ya, biar kau mesti lah lo. Terpilih orang, terpilih orang. Kau macam cakap sih ya. Kau macam cakap bahasa ni macam tu. Kau, kau mana kau ni sih dia. Okay.Oh my god, okay. Nagarai legendary weapon eh. Biar dia makan apa lagi ye. Oh, oh dia aling ya terlalu OP ya wa. Oh my god, okay. Dia makan midai ya midai. Oh my god, okay. Orang dia kau ni cari yang belau di zaman tu. Hei orang truk yang truk zaman berapa ni? Truk zaman. Oh, oh, okay. Lagi. Orang dia kau ni cari. Ni ada orang dia kau ni yang mian cari miao. Come on.Ah, lazan, mitchell lazan, mitchell lazan.
min ro la san oh chi wa yi oh de kaung de wa de kaung de wa yi na de kaung na de kaung la san yang oh di dai ya drone u chen le kwa ho ma le na de kaung be ya wa yi de kaung chu nau cha wa la oh be ya wa le ma ti u ya pya la pya na yi to wa yi okay di dai ya drone u chen le ya yan u mai de okay lo chu nau na tin ni ya to la yang di ya ne khong le ya la daw ma ti u khong chi ya oh let's go come on oh a mi me oh no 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 please ma tin ne ma tin ne please oh my god whoa whoa aba gao yi le oh my god a long ba chou nao ma ji lan o e ya ma gao yi cyclope yi hu ma ji lan o ji yue a li gao yi khana tha dao di ao ma ba ji le so ma ji lan o suna gao yi shi ye bya oh jao di ao sin ma jao ji lan o di gao yi ba lou ne ye yao ye di gao chao yi phin ne di gao ni ji yao ne o thi lu myao ba ne thi chao yi phi ba le oh di gao ni khana yi pyan shin lan la ma di bya nya yao ni a thai wen san okay အဲ့တော့ဒီကောင်ပြင်ရှင်းလိုက်သေသွားလိမ့်မယ်တခါလေး Oh Wow အတန်ကြာနေရဘေးရလဲဆိုတော့ဒီအထင်းအဖြစ်နေတာဟုတ်အိုးခုမှချက်စီရောရှိရဗျာအဲ့တော့ Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တွားယူကြည့်အောင်အထင်းကဘာရှိလဲမသိဘူးနော် Okay ဒီက Oh my god ဖျက်အောင်ရေး Oh Wow No ချောင်းနော Oh no ဆာဆာတီးစားတီးစား Oh my god Oh my god Toy Toy. Oh my please, please. Oh my god. No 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 no. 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 Chao. Oh my god. Toy here at gang mai lo. A myai shi naw chano te pi so te cha de. Hoi da ba lai mo di troll leather de. Hoi chano da lai lo ya khe de. Kaung la ma ti u bya. Ma ain ou chi lai mo ya sou pya tan ni ya bae. Hoi che sa ma ba shi mo le so lo. Woah. Diamond ne a myai yue. Let's go. Okay, chano tngai shin lo pe le ya. Pyo Dragon Angel de. Dragon Angel de a myai yue.Okay ဒီမှာမင်းစားကောင်းရဲ့လက်နက်ကြီးလည်းရှိရဲ့ဗျ။အိုးစတော့ကြည့်လိုက်အောင် Dragon ရဲ့ Angie ။ Yes full armor ရပြီဗျ။ Okay Dragon armor ကြီးကတော့ကျွန်တော်မသိနိုင်တော့ဘူးထင်တယ်ဗျကြည့်ရတာ။ Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ Hubert Island ကိုတွားရင်ကောင်းမယ့်ထင်တယ်ဗျအခုကတော့ Okay တွားကြည့်အောင်တွားကြည့်အောင်ဒီ Sky Island ရဲ့ပူပူပြီးတော့ NDA ရှိလာပြီဗျ။ကြည့်ရခန့်အရင်ကျွန်တော်အဲ့ဒီ Cyclone ကြီးကိုချမှတ်မယ်ထင်တာပဲဗျ။မင်းစားကောင်းရဲ့မင်းကောင်းကြည့်တာဟာမြေခုံပြမယ်ကွာဒီကနေပြီးတော့။ဟိုရောက်လာတော့မသိဘူးကွာကျေးဇူးပြုရဲ့ရောက်ဆုံးမှာမရောက်တော့ကျွန်တော်တိတ်ပြီ။ Oh အမိငွေ။ Oh please Oh my god, oh my god, တော်ရင်မသိဘူး။ဟိုဒါမှမဟုတ်လေ၊ဒါမှမဟုတ်လေ။ No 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 no. No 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 no. Oh my god, oh my god. No no, ပြေပြေပြေ။ Wo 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 wo. Wo. ပြောင်းနေ။လေ၊ဟိုဘက်လေရောင်းငါးစီမလာနဲ့။ငါးစီမလာနဲ့ကော။ Oh my god, အများကြီးပဲ။အများကြီးပဲ။ပြောစိတ်ကအများကြီးပဲ။ Oh my god. Oh no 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 no. ကိုရဲပေါ့၊ကိုရဲမစားကိုရဲမစား။ Please. Oh oh. Okay okay. Dragon down ရှာကွာရောင်း။ Dragon down ရှာဘဲဝိုင်လေ။ဟိုတေဟိုမှာတကောင်ကျန်နေ၊တကောင်ကျန်နေ။လာစမ်းရောင်းမှာ။လာစမ်း။လာစမ်း။တို့ဒီမှာအားရမင်းသားကောင်းလက်နဲ့နဲ့ကျွင်းမင်းသားကောင်းခွေမထီဘောမထီဘော Oh no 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 ခါခါခါနေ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  Oh မင်းသားကောင်းလက်နဲ့ချလို့မရဘူးဒီကောင်ကြီးကိုဟောဒီကောင်ကမှာဟာဟိုမှာဟိုကောင်ကြီးကကျွန်တော်ကိုကြည့်နေရဗျာ Oh my god ဒီကောင်ကြီးကျန်းလိုက်တာဗျာကျွန်တော်ရဲ့ Golden Apple တော့တလုံးမှမရှိတော့ဘူးကျွေးလိုက်ရဟာတော်ဒီကကျွန်တော်ဒီမှာ Dragon Engine ရှိလို့မဟုတ်ရင်တော့ကျွန်တော်သိပြီးဆိုတော့သိချရဲဗျာ Oh ဟိုမှာချက်စနှစ်ခုရှိရဲ Okay ကျေးဇူးပြုပါရှိမယ်မြို့။အိုးဂိုဒန်ဘဲညီမရွေးโอเค။ကျောင်းစီမှာဂိုဒန်ဘဲကုံရတယ်၊ကွက်တီးရဲ့ဗျ။အာဘယ်မှာထားမလဲအောင်မသိဘူးဗျ။ပစ္စည်းတွေပြည့်နေပြီ။အိုးโอเค။မြား Dragon Bones ။ Wait Dragon ဟာဒီဘဲဗျ။ခိုင်းရကျွန်တော် Dragon ချရမလားမသိဘူးဗျ။ကျွန်တော်ဘာဖြစ်လို့ DNG ပေးရလဲဗျ။တိုးရောင်ဆောင်တော့လူကြီးဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။ဒါဝက်လိုက်ရင်ဒီမှာကြည့်လိုက်။ဟာနောက်ဆုံးတော့ကျွန်တော်ဒီကောင်ချရအောင်မယ်ထင်တယ်ဗျ။ကျွန်တော်စီမှာများလည်းရှိပြီ၊ဒါလည်းရှိပြီဗျ။ခိုင်းကောင်ပြစ်ပြစ်လို့ရလားမသိဘူးပြစ်ကြည့်အောင်။ Wait နကောင်ရှိရလားကျွန်တော်တကောင်မရှိရစင်တာဗျ။အော်မရောက်ကချောဟမ်ယောအော်ပြစ်လို့ရတယ်ဗျ။ဝေးခဏနေပါဦးဒီမှာကြီးလန်အောင်။အိုးရွှေရည်နာတွေအများကြီးပဲ။ No okay ဒီကောင်ကျွန်တော်အဘိုးကနေမပြည့်ဘူးဗျာကျွန်တော်အနီးနားမှာနေကျွန်တော်တွတ်ချကြည့်မယ်။ကျွန်တော်စီမှာ Dragon Armor ရောင်ရှိရဗျဒီကောင်တွေကိုကြောက်ရမလို့ထင်တာပဲ okay အဲ့တော့အနီးနားတွတ်ချရအောင်။ Oh no ကြောက်စရာကြီး။ဟေ့ရောက်ဟိုဘက်သွားဟောရောင်က Oh my god မရတော့ကျွန်တော်ခုံမရအောင်မထင်နဲ့ Let's go Oh no, ကျွန်တော်တိတ်ပြီကျွန်တော်တိတ်ပြီအားလုံးပဲ Please. Oh my god, what? Okay, okay. တော်ဒီတော်ဒီ Okay, ဒီကောင်ချဒီကောင်ချမယ် Okay. Oh no. Wait, what? Why ဖြစ်နေလဲ? Why ဖြစ်နေရတော့? Wait, what? No. Oh my god, အသက်ဒီကောင်ကုန်ပြီ။အသက်ကောင်ကုန်ပြီ။ကိုရင်းပဲဒီစားကိုရင်းပဲစား။ No, ကျွန်တော်အပေါ်ရောက်လိုက်အောင်ရောက်လိုက်နေ။ Why ဖြစ်နေရတော့? No. Please. Come on. Oh. ချောက်ကောင်ရောက်ချက်ချက်ချက်။ယော No. Oh what? ကျွန်တော်ကြောက်ကြိုက်စားနေရဗျ။ Oh my god. Oh my god. No.
No, go down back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 , Miasa. Oh my god, go ahead, go ahead. No, no. Oh my. Oh, oh my god, you're not alive. No, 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 no. Boom, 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 boom. Oh, I'm going to go ahead and get a little bit. Miana, be me, Miana, be me. Yo, you. Toy. Oh. Toy. Oi, the oiler. Oh. Hey, oh, hey, you got my chair? Yeah, I'm Jenny. Da, what are you doing? Oh, legendary weapon. Okay, come with me, baby. Ah, you got my chair, baby. Just take any name, baby. Just take me around, baby. Ah, time will not come. Just knock on wood, knock on wood. Let's go. Ah, baru tu dia main sini, ada mah? Wait, dah nak semua island, ada siapa island ni? Jangan mahu tuilau, baby. Ah, cia, ada siapa island ni? Mesti tuilau, baby. What? Wait, dah baru lama tuilau, cia. Okay, di mana? Jono chest ada tu ye. Wow, what? Oh my god, semua yang ada ni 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 gudang apa dia? Di mana nama dah aku? Wow, legendary weapon. Okay, balik om tu jono cuci ya. Oh my god, nama dah terlalu yari. Di mana jeda lah orang mana? Ah, bloody tema tu dari apa yang lu pior lah, biar home lah orang tu. Okay, belu pior lah, biar home biar. Oh, wait, what? Oh. Dai, dai biang, dai biang, dai biang. Oh my god, di dai ada roller main dek, wah cila. What? Team lah. Oh, tiye wah. Okay, dai main outing macam tu. Dai main roller main dek, dai biang, mah dai biang. Okay, jono tengah sini dek, jono pelu ya dia. Ha, sungguh ini nari ni aje, jono alam mungkin aje, ubi aje, jono si mana ni lagi aje. Ha, belum lagi ubi. Okay, nampak aje jono piang lagi lagi aje, biar hulemna. Aku ada dulu berthai aje. Alam eh, cuma sih kan, dalam kau ni power isi dia, kalau cuma aku belau di kau ni lezat, cuma senji awam ya. Cuma kau ni ni soalnya belau di kau sih lezat, cuma senji awam. Cuma ni kau ni mian zaman time, baru isi lezat, rumah mesti dia, kalau cuma senji macam apa eh? Kalau cuma tiada penyo, aku bela cuma belau di kau ni lezat, cuma senji awam. Wow, cuma one hundred belau dia yang ni dia, okay. Cuma two hundred belau yang ready lagi awam ya. Yes, nampak macam cuma two hundred blocks. Okay, kalau alam eh, cuma kau sih awam. Apa orang baru isi lezat, cuma lembut dia, kalau let's go three. 2, 1, let's go! Oh my god, jono, asal tidak betul ya lah ubi. What? Oh my god! Oh, jono bayar wahar ubi. Oi, jono rosin biar ubi. Jono, oh my, jono time ubi mana wahar? Hei, jono time ubi yang bayar gua. Wait, jono bayar wahar ubi. Oh, jono nabi ya wahar lah betul. Wow! Oh, jila on dah ya ubi ni ayah. Tapi jia, nanti mina dulu deh ya. Oh my god. Tiba mah basi melewa. Ha. Oh mah, nanti mi. Ha, jibir orang diamond ni kuat dia biar di nanti mi dia lo. Ha, nanti mah legal yang masih. Lo kuat apa lo lagi mah biar. Oh, nak sana apa ya biar. Wait, apa mah berdua yang masih. Wait, dia jauh ini biar orang biar. Oh, di mah ni aye lo mai le, suri ni mi aye lo tak biar. Okay, sekarang mah basi mah. Oh, gule mi aye, okay. Hold on, show you this image. Hold on, man. Not this image, you know. Be your man. That lightning. Oh my god. What? The jammy image. Mojo die, see, man. Magic mojo die. Whoa. Okay. You can see that I'm doing damage. No, you can't, man. Mojo die, yeah. Oh, I'm gonna see. Just watching this image. That is what they're building, yeah. Let's go. The tower ball, man. By the image, man. Oh my. How about the tower ball, see? Hey, just the tower ball. In that, yeah. Come on. Yeah, man. Now we're cool, eh? Let's go, yeah. We. Wait, I. Oh, Golem God. Wait, I am Golem. Yeah, yeah. Imagine it, yeah. Yes, I am Golem God. No, you the big one, yeah. You the big one. Whoa, whoa. Homa, Dragon. Oh my God, Alum. Homa, Dragon is here, yeah. And a Dragon here, Pia Lamadi, yeah. Wow. Okay, now you know. Now someone, not Billy, yeah, we. Kalau jono aku ada, jono nabi bawa bahaya sih macam jono mesti juga. Aku ada jono main ke kebar ni, macam rumah macam kongu ni ada aku jono kongu macam siapa ni? Jono macam aku ada ni ada tongsi jauh sih, bawa no. Kalau jono ngaya lari jono tong apa siapa ni? Let's go, jono ada blok sih bi, jono ada blok sih bi. Jono ni ada rumah ngaya blok lari macam kongu ni juga. Kalau jono way kongu macam siapa ni? Aku ada jono ngaya blok yang rumah ni. Come on, come on, keep going, keep going. Come on, ni aku ada. Naya, let's go. Okay, ngaya siapa ni? Okay, ini bawa bahaya sih macam mesti juga. Kalau alam ni. Jono combo ready pih babi kmiya, ayang gua lempi aye. Jono naja mah piantu kmiya, okay? Dragon God, naja mah piantu kmiya kmiya ane, okay? Jono aku ada kono aja. Alright, alam eh ready? 3, 2, 1, let's go! Whoa!
Oh my god, you know where are you? Wait, what about going there? Hello? Oh, you gonna come right now? Dude, what are you doing? You're going to go to the house. Wait. What are you doing? Oh no! No! And as long as my other busy day, my eyes, you know, the game is in the island, you know, Pierre Goose, you know, Piggy Barry. Go away. I don't know. Look on the daddy or something, man. Chandami. I don't mean Padalos in a young me, dining Dalos in a ice Dalos in a fire Dalos in a bedalos in a ice, you may ice. Okay, you're my middle ice Dadaku. Be a meal balos in a while. Okay, middle fling out of my. Okay, running out of my daddy's on you. Let's go. Okay, Dido, who are Dalia is a rock. Yeah, you are. Let's go.